Knud Kristiansenip Atassummiit siulittaasutut Atassummiillu tunuarnerata kingunerisaanik Atassutip inuusuttaasa aquutiguaat. Qinikkallu nuimasut partiimiik sumiginnaasutut nalilerlugit. Partii tunuliaqutaralugu qinikkat nuimasut Atassut qimammassuk. Tamaanna akisussaaffimmik qimarratiginninnerusoq immikkut ittumik ataatsimeersuartoqarnissaata tungaanut siulittaasunnguallartup erseqqissarpaa. Tassa una arlaatigut akisussaaffimmik qimarratiginninnermik oqariartuutigivara siulersuisuni inissisimanermut, immikkoortortaqarfiit piumasaat malillugu, oqariartuuteqartut taakku immaqa sullinneqarnerunissaannik kissaateqarfigineqartunik, tassunga tunngatillugu immaqa qimarratiginninnertut taasinnaavara. Atassutip aquutaanik tigumminnittut akisussaaffimminnik qimarratiginninnerat siulittaasuugallalersup annertunerusumik matumani eqqartorusunngilaa. Immikkoortortaqarfiilli piumasaqaataat naammassiniassallugu maannakkut sulinissi ingerlakkusuppaa. Knud Kristiansen siulittaasuunerata nalaani, immikkut ittumik ataatsimeersuartoqarnissaannik kissaateqartoqarnikuuvoq. Tamanna suliaq uanga naammasserusuppara aamma ataqqivakka immikkoortortaqarfiit ataqatigiittumik aamma ataatsimoorfeqartumik siulittaasoqalernissaannik kissaateqarnera angorusuppara. Kikkut tamarmik oqartussaaqataanerani. Siulittaasunnguallartoq 32-nik ukioqarpoq. Atassutillu inuusuttai sinnerlugit 2013-imi Inatsisartunut qinigassanngortikkaluarluni. Tamatuma kingorna Atassutip inuusuttaani ilaasortaaninni aamma Atassutip kattuffianut aallartitanngorpunga. Aallartitaaninnilu tassani siulersuisuunerni aamma siulittaasup tullia tunuarmat Steen Lynge. Piumassuseqarlunga, akisussaaffimmi aamma tiguserusullunga, tassunga innersuunnikuuvunga inississallunga. Taavalu massakkut killiffigivara aamma akisussaaffik tigunissaanut piareersimallunga, taamaalillunga aamma siulittaasuunngallartutut inissippunga. Siulittaasuugallartunngortullu Atassummi nutarterisoqarnissaa pisariaqarsoraa. Nutarsaarusuppunga Atassutip iluani, aamma nukissaqarpugut. Atassutip nutarsaarnissaanut massakkut alloriarneq ingerlaffigissagutsigu taamaattumik pingaaruteqarpoq inuusuttut aamma akuunerunissaa.